Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman yujibbul mudtarra idza da'ahu wa yaksifus su'. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, insyaallah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena rahmat dan taufiknya, sehingga pada hari ini, pada malam ini, kita masih sempat hadir di tempat yang sangat mubarakah ini dalam rangka untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu salat maghrib secara berjamaah. Dan insyaallah kita akan menunggu salat Isya juga secara berjamaah. Dan di antaranya kita isi sebagai papparingerang pada idi maneng, mamuare'i engkata tudang-tudang cinampe ko bolana Puang Allahu Ta'ala. Insyaallah bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allahu Ta'ala napancajiki rebo'na iye tanae untuk berusaha beramal sebaik-baiknya. Yarega to makkeda na Puang Allahu Ta'ala napatokki ri lebo'na iye tanae, nasuroki majjama, nasuroki berusaha. Aga iusahakan iye ko ri lebo'na iye tanae? Iyanaritu dua. Toki ri lebo'na iye tanae nasaba okko mettoni lebo'na iye tanae untuk berusaha. Yang kedua, nasuroki Puang Allahu Ta'ala untuk bekerja, majjama ko lebo'na tanae untuk akheratta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allahu Ta'ala napancajiki ri lebo'na iye tanae untuk berusaha, bekerja, supaya engka wedding diruntuk, rilolongeng, ite wasselenna aga iye engkai pura rijama ko lino. Nasaba prosesna tasseddie rupa tau, engkana tu dua tahap iye engkai pura ilabeki. Iyanaritu Engkana riasengnge alam azal, nennia alam kandungan. Iye duwae alam iye engkai pura lilabeki, de'gaga rijama, de'gaga rifegau, sehingga iye duwae alam yang sudah kita lalui itu, de'gaga matu rita makkada aga iyaro wassele'na. Nasaba de' metto gaga pura rijama. Okkopi matu e linoe yang sekarang kita tempati, engkana tu matu wedding rita wassele'na nakko ilabeki, yarega mattekkeki ri wanua riasengnge alam kubur. Makanya hadirin kaum muslimin yang berbahagia, iye ko linoe napancajiki, napatoki Puang Allahu Ta'ala. Makkedai gurutta, yarega to accata makkada, nakko tuokko ri lebo'na tanae, yarega majjamako ri lebo'na iya tanae, seakan-akan engkau hidup selamanya. Melokko tuo matteru-teru. Apa maknanya perkataan ini? Makkeda nakko majjama linoki, majjama-jama linoki, narapi wettunna menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajangnge yang harus kita laksanakan, salaini yolo iyatu jama-jama linota. Makkeda mage, nasaba melo muki tuo matteru-teru. Kita mau hidup selamanya. Purapi iyaro figau, ijama parentana Puang Allahu Ta'ala, inappa rilanjutkan iyaro jama-jama linota. Contoh, seumpamanya idi pabbengkeleki, yarega pabbissa otoki, ibessai kendaraatta, natappa de'pa nasalesai iyaro kendaraatta ye pure ibissai, nappi mattengngang kendaraatta ibessai, bangngi tauwe ko masigie, salai yolo iyatu jamang. Salai tu abbissang otomu yolo, salai tu lo bengkelemu yolo, salai tu lo jama-jamang. Kenapa? Nasaba melo mukije tuo matteru-terue. Kita mau hidup selamanya. Purapi ijama parentana Puang Allahu Ta'ala, inappa dilanjutkan. Tenang itu pikirannya. Iya pura yangkalinga, iya biasai, iya gurui, makkada, uppanna-uppanna jama-jama linota, engkai rifigau, imma gidi paggalung, paddare, pappangempang, pattasi, pakkantoro. Nakko tamai wettue, bangngi tauwe ko masigie, semestinya iyaro jama-jamatta iye engkai rifigau, ko de pale yulle jokka mako masigie, minimal kalau orang sudah azan, ipappisui yolo iro jama-jamatta. Apa hikmah makkeda iye sure iyaro pas pisoi yolo jama-jamangnge? Makkedai gurutta makkeda, iyatu jama-jamammu engkai mufigau, nakko bangngi tauwe, mamega mangelli ko ri pasae, nabbangngi tauwe, na de mupajai iyaro jama-jamammu, sininna iyaro wasselemu engkai mulolongeng. Menurut sebagian ulama kita, degaga barakka'na iyatu mulolongnge pada saat itu. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, Pak, maderri metto tu iyaro engka jama-jama lino, engka iyaro jama-jama lino de mettoha yulle salai, harus diselesai, harus selesaikan pada saat tepat waktu. Nah, iyanaro nappalabekeng agamata. Akko de pale memang mullewi makkada salai iyaro jama-jamamu dan dia tidak De'to matta makkada na cappui wettue, de'tomiha yulle mabberejama, jaji nakko bangngi tauwe, tapappisoi yolo. Kenapa? Di dalam azan itu, kan ki ada yang mengatakan, "Hayya 'alas shalah," mari. "Hayya 'alal falah," untuk mendapatkan kemenangan. Bagaimana cara kita untuk mendapatkan namanya kemenangan apapun pekerjaan kita, yekko linoe, nakko mangobbi Puang Allahu Ta'ala melalui dengan azan, "Hayya 'alal falah," untuk mendapatkan kemenangan, sementara Anda tidak meninggalkan tempat itu, bagaimana caranya kita mau mendapatkan kemenangan? Hadirin kaum yang berbahagia, jama-jamang lino, makkareso linoki. Yang kedua, makkada, nakko meloki mitai husu iyaro sampajatta, carata beribadah, pada saat kita nakko massempajakki, attokeng laleng ati makkada, iye sampajakku e, iyena sampajang terakhirku e. Engkaga mulle jamingngi makkada, yulle mopa baja ko subuh massempajang subuh? Adakah yang bisa menjamin kita bahwa besok masih kita hidup? Hadirin kaum yang berbahagia. Nakko iyaro yala prinsip makkada de paccappurenni iye jokkaka masigie, yakinlah bahwa nakko tamakki masigie, kita melaksanakan perintah Allah, pasti kita khusyuk. Kenapa? Nasaba engke metto laleng atitta makkada paccappurenni iye sempajakku. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewa wettu engka seddi padangkang. Iyaro padangkangnge setiap hari jokka ko pasae. Ko di sini kita oto ipake. Nekia iyaro tauwe nakko jokka ri pasae nasaba to pabbarejama, makessing ibadana, mega mappalaluang ko di otona. Mega tau mappaccue ko ri otona. Setelah dia berjalan, mega nipokeni iyaro otona, mega namaccue, denna mitta dalam perjalanan itu, tappa engka tau langsangngi. Engka to melo menre ku ri otoe. Nasaba to makessing, makessing ibadana, jaji de nappasilenga, napaleppa-leppa tengengngi ero pong otoe. Mette iyaro tauwe mallansangngi makkeda, "Tabe, Pak. Weddikkaga macce ku di otota? Melo tokka nasejokka ri pasae." Makkeda iyaro pong oto, "Bah, dessa namagaga. De mettoka naseng ko yolo he, alaleku mi bawang ini na enreni naseng." Setelah itu, menreni berjalanni. Tiba-tiba iyaro wennae mello accuereng. Naseng iya biasanna vega naseng riola. Naseng iye je siwola he, malempu iye. Naseng koloki naseng magatti, lebe kiriki cedde. Lebe kiriki. Naseng, ko lebe kiriki, naseng na mega naseng pallawang itu. Naseng cocok, tapi degaga hambatan. Pappada wenna iya, bayangkan pada tanru tedong sampai ke sini hampir 2 jam bola. Igara macetna. Ya, alhamdulillah, makkeda laleng atikku. Marejji-rejjini kapa urapi ye. Apa ko de urapi, pas pajang berjamaah meni bawang. Pammasena Puang Allah Ta'ala, bisa sampai pas azan tadi. Hadirin kaum yang berbahagia. Setelah elekoni, nasaba iyaro tawe ternyata maja niatna. Maja akkalenna. Pas pallawangeng na mega topa, aga ye senna iyaro. Pura degaga tau, degaga bola koro. Ale. Narampu peddanna iyaro tauwe. Melo nunoi. Makkeda iyaro Pak Supir iso lo yolo-yolo. Loko nasa je maga. Asa de loka nasa mala maneng barang loka puno tu. Makkeda iye Pak Supir e, aja na naseng munaka, ala maneng naseng iro baranna tauwe. Ambil semua, yang penting saya selamat. Hadirin kaum yang berbahagia. Nasaba iyaro makkeda iyaro topangnge nasa de iya naseng. Dakko melokka mala agaganna tauwe, pasti uno yolo supirna. Pasti uno yolo supirna. Makkeda iyaro Pak Supir nasa de kasi. Tala manenni iye. Bahkan alani otoku e, tarona naseng laisu, tarona naseng mallaleng. Sedde. Pokokna iyaro te cemme tu, ha. Aji mette ni ro Pak Sopir. Naseng, tabe pale. Nakko de mettona pale galaleng. De tabbuno. Taroka yolo massempajang. Taroka naseng yolo massempajang duanrakang. Makkedani iyaro tauwe majae niatna. Iyo assempajanno. Katu naseng megae ulue. Pura manammu massempajang ro mate manammu. Hadirin kaum yang berbahagia. Iya massempajang. Burane ro massempajang. Nabacani Al-Fatihah sampai waladhdallin. De gaga ningngerang ayat sekalice. Nasaba masenenni. Iyaro laleng atinna makkeda, "We, paccappuro tengenna kasi iye mangolo ri Puangnge." Iyana natanra khusyukna iyaro te massempajang, dena gaga ayat ningngerang. Nasaba pammasena Puang Allahu Ta'ala, tappa engka metto laleng atinna. Nabacani, takko narapui iyaro pappanguppue, iyarega iyaro ipurae nabaca Al-Fatihah. Dalam surah An-Namal ayat 63, "Amman yujiibul mudtarra idza da'a." Iyaro aya'e nabaca sampai wa yaksifus su'a. Iya tuttumiro nabaca, nabaca de naulle patterui. Hadirin kaum yang berbahagia. Nasaba engkani je iyaro tauwe imunrinna e melo gerewi, melo mpunowi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Emangingini iyaro mattajeng tauwe, natajenni iyaro pura mabbere selleng. Ternyata, depa nabbere selleng iyaro tauwe massempajangnge. Tappa engka nangkalinga malleppu imunri. Ada sesuatu yang didengar. Nasaba massempajang mopi, de nagiling. Pura mani mabbere selleng, iyaro to massempajangnge, inappa mabbere selleng kiri, lah ternyata engka tau mabbaju putih ceddena. Engka tau mabbaju putih. Natanenni iyaro tauwe massempajang, purai massempajang naseng, "Niga naseng idi?" Naseng, "Iya, naparentaka Puang Allahu Ta'ala, iyatu naseng aya'e mubacae, wenna'e mappanguppurengnge, iya naseng panganruanna iyatu aya'e engkae mubaca." Akkaniro naseng ro tauwe he. Iye meloe gereko, iye melo ko mpunoko, engkani giliko gere mitai. Lah, ternyata gili mateni ro tauwe nennia nanre toni api. Hadirin kaum yang berbahagia. Aga iye hikmah yang kita bisa ambil bahwa tungke-tungke iyatu engkai melo rifigau, tungke-tungke iyaro meloe rijama, usahakangngi patettokengngi yolo sempajang sunna duanrakang. Kenapa? Nasaba nakko dipatettongi sempajang duanrakang, nakko engka melo rijama, insya Allah iyatu jama-jamangnge engkai rifigau, engka patunjukna Puang Allahu Ta'ala. Biasa ke tu mangkalinga makkeda, "Iyaro je jamanna bali bolaku e. Pada detto je kasi e, pada-pada moi je kapa jamakku e. Lah, de je namitta melli si oto. De si namitta melli si kulkas, de si namitta melli si AC. Detto je ro jamana pada-pada mo iya. Artinya kenapa? Najamin metto iyaro Puang Allahu Ta'ala, nakko engka tau mareppe nennia macawe maringngerang dimanapun berada, siningngerangngi Puang Allahu Ta'ala, insyaallah iyatu jama-jamatta engkae rifegau pasti engkai narekki hidayah petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro, nakko engka fale dalle narekki Puang Allahu Ta'ala, engka cedde harta narekki Puang Allahu Ta'ala, ingngerangngi, ampiku, makkeda iyatu harta iyaro engkae mulolongeng, engka tu haknya orang lain. Aja'na iko maneng malawi. Jangan Anda iko maneng nikmati, kasih juga orang yang lain. Hadirin kaum yang berbahagia, pernah kita dengar riwayat iyaro malaikat Jibril siruntui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempona siruntu Nabitta, Nabiji, naseng, "He Muhammad, engkaro nasaba sahabatmu naseng dua, Abu Darda sibawa iyaro to sugie, Abdurrahman bin Auf. Eh Muhammad, yola tu naseng tama iyaro Abu Darda daripada Abdurrahman bin Auf." Hadirin kaum yang berbahagia, purana napuada iyaro adae, deni gaga malaikat. Deni mita naddepperi sahabatna, "Ya Rasulullah." Abdurrahman bin Auf addeppe, "Ya Rasulullah, aga tadi nafadakki naseng malaikat?" Makkedai Nabitta, "Addampeng-dampengki," bahasa saya, "addampeng-dampengki naseng sahabat. Engkairo naseng malaikat bicika wennae, makkedairo malaikat e, yola tu naseng tama Abu Darda naseng iko." Makkedai Abdurrahman bin Auf, "Manengka ya Rasulullah? Na detto nengka je usiko tinggal mabbere jama e. Detto je nengka ucekke makkeda nakongke Abu Darda katokka je." Nasa coconni. Betul. Nasaba iyaro Abu Darda, degaga waramparanna. Jaji dega diparessa. Tabbukkana nasaba banna suga langsung naseng tama. De metto naseng diparessa, naseng pada metto gaga waramparanna. Apa naseng iko? Mega ladde naseng waramparammu. Tegini naseng daremmu, tegini pangempammu, tegini bolamu, mega topa bolamu. Hadirin kaum yang berbahagia, makkedai Abdurrahman bin Auf, cocokni. Nekki iyaro naseng waramparakku e, iyaro naseng otoku e, iyaro naseng bolaku e, dan lain sebagainya. Hallala manemmo. Makkeda Nabitta, cocokni naseng hallala. Nasaba iyamitu naseng de paressai hallalae. Apa ko de nahallala, de mettona dia paressai, yajjempekengi baru pammu. Hadirin kaum yang berbahagia. Tama mato jadi suruga, jadi marioloni orang yang tidak punya harta nasaba degaga riparessa. Tama matoji suruga. Nekia munri-munri cedde. Hadirin kaum yang berbahagia. Iyaro Abdurrahman bin Auf, aga ji senna, sinapikkiriki, napikkiri pada bae, tongeng toji iyaro. Bahkan harta itu kan ada dua pertanyaan, dari mana, ke mana? Itu juga pertanyaan de nanti di akhirat. Jaji iyaro Abdurrahman, nabalu maneng gaganna. Pokokna sininna iyaro engkae wedding mancaji dui, nabalu manengngi. Makkeda binena Abdurrahman, "Aga je kanna ko tu? Cello maje wita pole masigi, magi na muki mana kuro makkada dijual, dijual, dijual. Aga je kenna ko tu? Asa Hendi. Iya matu panrasa-rasa ka di akhirat. Iya naseng matu mega ladde pakkutana, iye otoe pura mupake jokka tega. Iya galungnge, de toga nengka muala cedde bali galummu. Iye laleng sampe mega ladde pakkutana. Dasi magi ro, asa de ubalu maneng iye. Tega naseng ulaweng, engka tu naseng ulaweng engka sikku. Hadirin kaum yang berbahagia. Balu maneng iyaro. Saya magana iya. Nakko cako pole balui, pokoknya iya makkokkoe wajani. Nasaba istri yang baik, maka situ nare maneng. Nala maneng iyaro sininna yang kewe di mancaji dui, nala maneng. Purana iyaro maddeppungeng, natigel Nabitta, "Ya Rasulullah, engka maneng nanengngi nase balu-balu anu kuasa lena yubure balue." Natari nasa masigie. Hadirin kaum yang berbahagia. Nataro tengeng ko di masigi. Alhamdulillah, makkeda ya Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah, tennanni pappaneddikku. Nasaba dena gaga matu gala-gala ka di akhirat. Tidak ada lagi yang bisa menghalangi saya." Ukala yoloni matu tama Abu Darda, nasaba Abu Darda makura sumbanganna ya mega. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Abu Abdurrahman bin Auf dalam riwayat itu rela dia bersihkan ko masigi mancaji tukang pel. Alena membersihkan ri masigi. Nasaba magi, najelloi Nabitta makkeda, "He, engka tu naseng tauwe, he. Yolo tu matu tama suruga iyaro. Na daripada iko." Nasaba magi, nasaba iyaro naseng tauwe setiap saat membersihkan masigi. Setiap saat kemana membersih, bahkan orang-orang yang menjaga kendaraannya orang itu, dia juga masuk dalam surga itu. Hadirin kaum yang berbahagia. Nasaba mega tengeng pale appalanna ko agamana Puang Allahu Ta'ala, ijang dipelihara, dikerjakan. Dena mitta lasar ini, pokokna iyaro Abdurrahman bin Auf. Depa je gaga tau bersih ni masigie. Depa gaga tau, pokokna pura maneng ni pel. Iyaro bali ke bali, bali ya biasa ini tak ada be. Maka je Abdurrahman bin Auf nappakoro. Kenapa yang seperti begitu? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba saatnya, iyaro Abdurrahman Auf pura mappipaccing. To malabo, malessi mangelli. Abdurrahman bin Auf pada saat itu purani mappipaccing, tamani ko di WC. Nasaba istilahnya makkeda, ko purani tu mappipaccing, lo melo toli paccingi, lo melo ki masigi, lo ni massempajang. Napattamani WC. Lah, ternyata masuk di dalam WC. Dena mitta tamana, koro la engka to maggetto-getto. Orang Yahudi. Maggetto-getto iro orang Yahudi yang saya. Oi, Abdurrahman bin Auf. Idi ga ko tu di WC? Dia panette. Idi ga ko tilangan. Sudah tikali dia dipanggil, nappi makkeda Abdurrahman. Masih bemi. Artinya, iya betul. Jadi pahanna iyaro tauwe, naungkapkanni. Makkeda, "Ya Abdurrahman bin Auf, masessaki je. Kita susah sekarang ini. Engka naseng je tanaku e melo ubalu e. Alleni naseng, mammega mo naseng duita." Di dalam WC itu Abdurrahman bin Auf mette laleng atinna, "Secappu je waramparakku e. Pura maneng naseng wabberang. Pura maneng wassumbangang." Makkedani iyaro tauwe naseng, "Abdurrahman, magani jajini ga?" Massemmeni. Maka tamaki dalam WC itu, adabnya itu kan tidak boleh kita berbicara. Deki wedding mette nako engka mobbiki, minimal kita massemmeki atau di anu pintue. Artinya ada kode. Deki wedding mabbicara. Iya tona tu biasa e sebagian tomatoatta riolo, nasehana, nakko tama ko WC, aja naseng mabbicara. Apalagi pada saat buang air besar. Magai, naseng iyanatu naseng biasanna tauwe maderri makebbo sumpanna pada saat dia berbicara dalam WC. Hadirin kaum yang berbahagia. Metteni iyaro makkeda, "Engka je tanaku e, siko nasu balukangnge, 100 juta." Mette laleng atina Abdurrahman bin Auf, pekko je cara loko balui, tadi ada juga di wakatenningi. Tidak ada uang saya pegang sekarang, dalam hatinya. Masemme si Abdurrahman bin Auf. Pahanna iyaro meloe mabbalu nasesedi. Iya dua, sikadonni to, sijajianni. Jaji lesuni ko ri bolana. Bahagiani iyaro tauwe meloe balu tanana madoro dia. Bahagiani lesu ko ri bolana. Dena metta lettu ko ri bolana iyaro orang Yahudi, la engka iyaro bali dare'na, melo melliwi. Makkedai iyaro orang Yahudi, "Addampeng-dampengki, Bos. Purani tu balu tanah. Kami sudah jual." Makkeda, "Iga je melli?" Naseng, "Abdurrahman bin Auf." Nasiagi naseng, "Upabbellingngi," naseng, "100 juta." Naseng, "Tepuni ga sure-surena?" Naseng, "Depa." Makkeda iyaro bali, iyaro lo melli naseng, "Pabbani. Magi naseng kupasaro ko 100 juta. 200 juta welli." Ka de topa naseng najaji sure-surena. De topa ga tanda tanganna Abdurrahman bin Auf. Burabani surettana. Burai naseng. Makkeda iyaro orang Yahudi, "Mohon maaf. Tacciceng ma iya mabbicara. Ko purani upoi adae, agi-agi kajajian, iya tu nujaji." Naseng, "Iga je melli, tegi naseng monro ero?" Naseng, "Akkitu naseng masigie. Iyaro naseng usalei wennai ko mopi di WC." Ji mapperi-peri iyaro tauwe. Tempona iro mapperi-peri lettu i korola, ternyata Abdurrahman bin Auf akka mopi laleng WC. Pakaccambewi, nako cammi lettu WC kan mega kegiatan itu. Naseng Abdurrahman bin Auf, "Engka ko tu, engka ko ilaleng," bahasa saya begini. "Engka ko tu." Masemme. Artinya, alena. Naseng, "Kaji anukku akkattaku ya Abdurrahman bin Auf. Iko gere melli tanana iyaro bali tanaku, bali bolae." Massemi. Naseng, "100 gere juta melliangi," naseng. Magi naseng Abdurrahman bin Auf. Iyapa naseng melliwi 300 juta. 100 na juta naseng murengngi ro melli, 200 na juta musaro. Massemmi sira Abdurrahman bin Auf. Maksudna iyaro sijajianni. Jadi iyaro duina menurut dalam sejarah, iyaro duina nataro ko ri pengurus masigi laingnge. Artinya engka tokoro nataro pada kae, engka tu duina Abdurrahman bin Auf, alangi matu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam riwayat itu, massuni ro Abdurrahman bin Auf, engkani ro petugas masigi ceddi, "Abdurrahman, engka nasengnge duimu. Engka naseng melli naseng tanamu, 300 juta." Makkeda Abdurrahman, "De' je monro tanaku, ro balu. Rumana je balu." Naseng, "De', engka naseng orang Yahudi makkutamani." La nappani ngerang, "Oh, kami mesero nai makkeda melo melli tanaku." La ternyata pale iyaro tu mareppe lo ri Puang Allahu Ta'ala, siengke ko ri masigie, pabessigi ro masigie, bersihkan itu masjid. Semme-semmenna bawa Abdurrahman bin Auf saro 200 juta. Hadirin kaum yang berbahagia, idi gelle moga massemme ulle saro 200 juta, maderimi idi saro, tenyidi melo tanda tangangi, idi ha tanda tangangi, jiso padi ko tu, itu gaga kalimana munri persoalan. Hadirin kaum yang berbahagia. Jaji lesu narenni iyaro tauwe, de' nakasemme mi bawang, lesu narenni 100 juta. La, 200 juta nasaro. Makkeda Abdurrahman, "Wih, masessa sika kasi. Cukke siro bidena. Pak, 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 ada 200 juta. Joko si melling aka kasi. Melo malleppe tauwe. Joko melling apa to boroncong. Joko melling, lo toko tamaranaka." Aja mau masuk. Aja de', de', nasa de', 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 urikku nasa. Loka nasa pattama ko masigi. Rapa pada saat itu, tempona rapa, ekkani Nabitta, nasa engka jadi ku 200 juta we. Pekkoi cara nacappu, engkana makkeda de', pancaji koperasi syariah bawanni, simpan pinjam, iyaro nasa wassele'na, pattama mana ko masigie. Iyaro wettue tikka loppoi. Iyaro tikkana engka taneng-taneng kurma pada saat itu, Degaga melo mangelli. Nasaba magai, degaga dui. Kebetulan ya Abdurrahman bin Auf engka duina 200 juta. Jaji sininna iyaro pabbalu karomae alena maneng melli. Napattama ri gudanna. Purana napattama gudanna kurang lebih berapa bulan itu, dena mittala engka kampong, ya, engka satu daerah nakenna penyakit. Na iyaro penyakit iyapa wedding pabburana korma makebbong. Bayangkan, kurma. Korma busuk. Makkedai pengurus masigie, siba Abdurrahman bin Auf. Urasa tombe kapa iyaro kormae pura wellie, nulle makebbong. Sehingga pada saat itu, lah ternyata makebbong tongenni. Nelli taccedde, taccedde, cedde tauwe, cappu iyaro, lah ternyata mega pina 200 juta. Sampai-sampai iyaro menurut dalam sejarah, mega ladde wasselena. Tattamba. Hadirin kaum yang berbahagia. Idi tori lebona iya tanae yang masih hidup pada saat sekarang ini. Abbere memenni selama orang yang mau engka melo tarimai. Pa engka tu matu sewa wettu, meloki massumbang, de'na ga melo tarima. Ada saatnya nanti itu. Meloki massidekka, de'na gaga melo terima. Nasaba kenapa? Engka manenna. Ada semua. Makanya hadirin kaum yang berbahagia, ajanna iyaro dipikkiriki makkeda engka duita di bolata, engka duita mega, meloki mellinga waju baru, melo malleppe tauwe, meloki tambai potto beneta, pa melo malleppe tauwe, supaya dihormati nako engka botting. Jadi gawa sekue, akkomi Kalimantan mega ladde, ko di Indonesia mega mato mappakoro. Hadirin kaum yang berbahagia. Pada saat itu, iyaro engkae rilolongang, iyarega harta yang kita miliki itu akan diminta pertanggungjawabannya. Bolata, yang ke bolata, tellu bolata, seddi bawa beneta, dipertanggungjawabkan, ditana tokki tu matu iyaro. Magi ditanaki? Si Pulan. Siaga anakmu? Sikoe. Siaga otomu? Sikoe. Pacceddi-ceddi namanaro kasi kendaraan anakku. Siaga BTN-mu? Sikoe. Siaga bola pribadimmu? Tellu. Siaga binemu? Siaddini. Ai, awas, awas, hati-hati. Iye naseng bola, iye naseng monroi. Magi na naseddi bawa benemu? Na tellu tu je bolamu. Nasedde untu ada sadede, munri ko yolo. Seandainya naseng tellu naseng benemu, langsung ko naseng tama suruga. Tadi kaum siang berbagi, dessa tu waccangi makkaloki makkada, pabbene lakketa dessa. Artinya kenapa? Iyaro engke waramparatta, iye engke rilolongeng pada saat itu, arengngi sebahagian. Ayatna Puang Allah Ta'ala makkada, "Wa ma anfaqtu min syai'in wa huwa yukhlifu." Pasti natambaki Puang Allah Ta'ala. Pasti. Yakinlah bahwa agi iyaro engke pura massidekka, agi iyaro pura mappassue, naselleki Puang Allah Ta'ala, lebih mega iyatu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir. Iyatu engkai yabberang, iyaro calengatta labe kotak amal yang lewat di depan itu. Iyanatu matu jempukki ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu makkada tongeng-tongeng punnata. Makanya hadirin kaum yang berbahagia, sering kita dengar itu. Nakko meloko jokka ri masigi'e, dua tu dipassadia. Pertama, kotak kosong sibawa dui. Maksudnya iyaro duie, nako engka na kotak amal labe riolota, iyanaro iteppang. Kasih masuk saja di situ. Iyanatu matu wedding tolokki. Aga tosi ro makkada kotak kosongnge. Yakko poleki bolae, meloki jokka marangkalinga carama, Nasaba iya tu ceramah kan, iya mato biasa napogurutta, laba iya mato, iya mato, iya mato, artinya kasih peringerangi miki. Nakko kotak penuh yang Anda bawa dari rumah, inappaki meloki mangkalinga ceramah, yakinlah bahwa iya tu engkae melo yangkalinga makkada, iyana ji rumah ceramah, iya mato je pura napo, yakinlah bahwa dena kattama tu, masa penno mettoni. Penno mettoni ro kotae. Coba re kotak kosong. Kotak kosong musalei, mupolei bole bolamu, nappa ko tama ri masigie, nappa ko mangkalinga ceramah. Insya Allah, iya tu kotak kosong lesu ko matu buke lettu ri bolata. Aga maknana iyaro? Makkeda, iyaro kotak engkai iya dipoleang pole marisigie, ini natapi. Ini nappile-pile, oh, cocok tongeng je naseng ero. Oh, manu mettoi naseng ero. Artinya, kitalah yang bisa menilai, kitalah yang bisa bahwa aga napparengngerang, aga nappalettukang iyaro paccaramae sering kita dengar, tetapi barakkanna, amalanna iyaro lolongeng, insya Allah disedekahki matu Puang Allahu Ta'ala. Bayangkan nih, Pak Bu, nakko iya tu datungetta iya bawangngi makkokkoe, insya Allah malaikat itu sibuk maccata, kemudian amal yang kita kerjakan itu pada saat ini tudang-tudangetta bawa makkokkoe lebbi ege tu pahalana naiya massempajang sunnaki 1000 rakang. Hadirin kaum siap berbahagia, jaji nakko meloki lolongengngi riasengnge salat sunnah 1000 rakaat, jokkani mabbari jama, inappa ilellung iyaro to engkae pengajian, nappaki tudang-tudang, insya Allah iyanatu matu najempukki Nabitta nennia napattamaki lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Hadirin kaum siap berbahagia, mudah-mudahan apa yang disampaikan engkai mabarakka lao di mana. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.